Ow. He's just I plan to just leave, bro. Yeah, I bet you there's good stuff in that volcano. I plan to just leave the match. He's gonna hear myself. Yeah, fuck the dog. Yeah, it is. Nigger. Shut your bitch ass up, nigga. You bitch! Bro, you suck dick, bitch. Dude, you're the biggest faggot in the whole lobby. You're looking like Sid from Ice Age. Shut your ass up. Ha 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 ha